30 segundos, ¿eh? Vuelta, ¿eh? Tío, va súper bien y se te ve bien. Tres. Han subido. Perdemos 32, ¿eh? Bueno.